bosunte na omubaso nigore amonere tigana inde inyare komana inde tochikwe orokereria na koigunga ninkiari getigo kwana ko chasetole aselitukerika amarika ya tuasomire niga gukwana ngerie taria nyasaye itogigwe goika kare na kare onye koganetie nyasaye anyare goko amaya nyasaye anyare koba monaye na inda anyare kogosesenia eorokererie koritogierie teriaye abantu abange tibamanyeti komotogi nyasaye tibamanyeti komosasima nyasaye mbamanyeti nchera kibara nyare gosaba nyasaye nyare koigwo gosaba kwabo nege kogeranga tata ntomire aseritukeriga inyare gokoa obobisi enchera ora nyare komosaba monene na no monene nyare koiraneria ogosaba kwa asobwango ekiagera masabaito na bakororekana gotebana ataiko chaneli chibu mpaka tuaroranga kero kende nyasao itotari koiraneria nyasao itotari konyara yageranga nonyene kero tuomiranira moneme chando tutori konyara kogenda somo nene tomotebie ekiagera tokororanga nonye tokomotebia tari gotokorera lakini ndagete kogotebia iga kosabanko iyo nyasa tari koiraneria na gento nke yora achasare omosabeta akoa neringa otamanyeti enchero komosaba otamanyeti enchero kogenda asare igonga nebwana tonyare kweorokereria enchero kogenda somosibwa nyasaye nga kyogwekeya nga yo omoyo ore ebyangereri byawo nga kibire akero kogenda komosaba abantu abange tibalie kero kende kuyariga nibuya ekero bakogenda sobosibwa monene nigo bakumusaba incherende yonsi mpaka goetira sogosaba koli kwabo kwa mutantani nyasaye nyasaye ta komanya ngentoki poronge bacha gosabera no manyetenga ndiro kumutantani nyasaye nyasaye ta komanya ngentoki wasaba nonye kwarenge gosaba amarika ya macheru gagukwananga onye tugane tikonyora kende gyonsi kogwa somo nene nere buyago toko genda sobo sibwo monene tutangane komo tokye nyasaye turi tokye yetariaye tomo sasimero monene koika tomo tebye punera konyara koika tomo nyorie aliara tokoreire egere nainde katoko mo sabachi go tokorera na liara nyare go tokorera ekyagera nonyene keroko genda asekero kende umurai osena somo chumbe kosomo MCA kose president to kogenda na gochaka komo sabasuru kerionta gete ta kogokorera koika onyonya gokora kende kyonsi ase kenyoroki yawo koikota ngane komo tebia kose komo nyoriori ali akorete puna akorete gento kiengencho onyoro se tikero kende para konye aberige ko bachanda koikonya are komo tebi ngomogambi ngwa tokonye ta maene epareria tiyari goeteka ngwa tokonyete tukanyara koro okatoroserie taracha tokwambokera ekiagera kero kende yare ngetaracha yemete nigo tuare kokwaroche abana baito bari gosinyuko gende sukuru nonyene kere mbure gotwa igonga goikora nyara komo tebia kwanza omonyorie taringa tanyoreti ya nanyorete tatiga ere gutaka kumanyanga kero kende nkororori go senkorora more alia ko bakorera goikatoko ekero toko genda asare tobe toko monyoria onye kero kende nechibesa tokonyete sukuru onye no borwaire nyagitari onye otokonyete kero kende kero tuanyorane tamona mabe agatosira muiga niri ngambi ya mono egerenga nonye nekero ogo chikomotebi keryoga netie rorie ko baraisi ereko gokonya ekiagera manyitenga na indi kago chiko gokonya gosega kago chiko bakorera kerimwa chiko musaba iga komanyanga inuna abantu moko inyora na inde muhachi chakoira nelingambi ya mono takobo muntu konya gosaba ryuka ayeryuka nuko nyagosaba nga nkwanya ko inyora omoira nelingambi ya mono nonye mbiri arakoire bono nga chumuntu erara gendere gokoa ryuka kogokonya ryuka aye nonye no koira nelingambi ya mono gwoka
tikwanya kurwa somo nuo kero kindi okunyara kwa nogoke to kunyara komokonya lakini ogokonya egento kyokaga ne tikorwa asore targento kende otatiga koirane ringambi ya mono omugambi mbi ya mono akiagera ngwa nkonye to mwana akagende school ngwa nkonye takero kindi nkarunya gitari ngwa torosere tie pare tare goeteka ngwa sorosere tie taracha koikatwe orokere gikoba bantu to koirane ringambi ya mono aya naro Daniel yago totebia Daniel buna tomanyete ni gari nkumusumbu Nyasaye omwiro gete Nyasaye marangi ekerobo kongu bware komonyora ni gari kogenda so monene onyara komorero monene na ndi Nyasaye onyara komotoria amarika ngo manchenu ngo kwa nare buna Daniel kero kenda ari korutua se chingoro chisimba orutua so morero gwoka emechande mengeni go yare komonyora lakini ituko ndiyo Nyasaye komotiga aseme chandelia Nyasaye ituko ndiya motigete asaba bisa ituko ndiya babisa betogetie asingincho ya Daniel kurine Nyasaye nigari kwenyorero bonene gwetera sogo kora wa Daniel nege kogera Nyasaye kwero kichinga kichonsi onyara komotoria aseme chando ekiagera manyete ngomuntu yo natoria asinare ngo chikwenyorero bonene kurwa sari bono ngai Nyasaye anyare kwenyorero bonene kurwa sori Nyasaye guchikori yegento agotokorera agera nyorero bonene kurwa sori egento kiabora ekiagera nonyenkeria atokoreire titwanya kogenda sare tumuirane ngambi ya mono ribaga ryokomuirane Nyasaye ngambi ya mono kwetera sare atokoreire nigo togotumia ari atokoreire twanyara gwetogia twimokere rigoro twihakege kuba twachaka kero kende twaganinga abantu batake gotosasima ya ekinya sago koreire niga gokoreire egero motogie nere nyorero bonene korwa sore nakiye kwera gukwana siringana riaye ngako tokogenda sobosio bwa monene na onye tugane Nyasaye anyare kwiranirio gusaba gwaitu asobwango eorokere likobo muntu okoiraneri ngambi ya mono ekiagera okoiraneri ngambi ya mono nogo sasima kocha somo nene litogie yetari yaye takonya kolichecheri yetari ya Nyasaye yetari ya Nyasaye ligo kwanwa bobe asenge ncho yaye togo korata ya maya igo tokoiraneri ngana ya Nyasaye tuwa motere ya Nyasaye no turase nyumba ya Nyasaye togo koreke na keria lakini nagoetera nonye na aritogo kora yo monene Nyasaye tanya kwenyorero bonene kurwa setori ekiagara ayare togo kora igare mamincha kurwa sa ayare togo kwana Biblia gukwana nga erieta lya Nyasaye litogigwe hoika kare na kare igonga erieta lyoka limenyete lya Nyasaye hintu ntomenyeti igotororero mambintoyo na bororero mambia marogo batoyo intu igotonge kiriri kegweta intu igotonge mbeo ekongusa otamanyeti asekorwa na asiegochia lakini egeturi kiaya na bogo keigwa intu etonge egeturi kiembeo ekogusa ekiagera egeturi kiembeo ekogusa na bogo keigwa lakini to ikomanya sembe yegochigochia na asekorukorwa igonga omuntu yo tamanyeti asakorukorwa na asagochia na gwenete komo muntu komo semeri Nyasaye na gwenete komo muntu kumurangeri Nyasaye egere Nyasaye anyare goko mwerekeo togo twaro mwerekeo obogima bwao bwago chibotwe tibo komo obogima bwogo sesenia onye to kunyara kumurangeri Nyasaye anyare komo munaye elieta lyaje na lilimenyete kare na kare intwe elieta lyeito nigolile lero lakini ndili mambi ekiara mambi ntokayo lakini intwe na tutabo mambia elieta lya Nyasaye lilo linolile ere garo korurero hoika kare na kare obo otobo omotogito motogia ere Nyasaye na batigarete kobere nelieta lyaje ondete yora nyare koli change amarika macheru gago kwananga inga gabwate yetari weta marietonsi ngago entera se yeteri
kira rirunga riringwe na kerombo nunorokie ngere no monene igonga abara chichaso aso monene bekeje na baorokie rieta riaje ngere no monene abuna boka baranyare gotorigwa igonga onye koganeti nyasanya are kogotoria korwa seme chando yao agotori korwa samarwaire agotori korwa sobore wakira chinge nchobwo bogima ritogie rieta riaje tiganya sae anyore tokyo korwa somo nuo tiganya saba kwe wetera sa yogokora nintage tunyare korigere ryobogima bwao ayogo teba kero kene komo koriro nyasa inko bakware kwetera sa yero gukwana nyasa inko bakwara se birengere libyao nyasa inko bakwara sa yero gokora nyasa inko bakwara se chitaro chiao nyasa inko enyorera robo nene kwetera sobo kore libwao Amerika macheruga gukwananga erieta rya nyasaye litogigwe koika kare na kare obo ngaini na okobwa nebyaye obo ngaini no okobwa nebyaye erieta ryaye nigorigo togigwa nigorigo sasimwa as amone bitongwa byonsi ebire igoro nebirense ekyagero obo ngaini bwaye no kobwa kwaye no gwakare na kare onde tari mwanya abantu tari kosegeta unkunkeri kebwato bo ngaini buno bwa nyasaye obo ngaini bwa nyasaye no bwa kare na kare onde tayora nyare gotwara chinguru to chirenganie cha nyasaye igonga eyeta lyaje nigorigo toki gwa kare na kare ne sababu neye obo ngaini bwaye obo ngaini no kobwane byaye hoika kare na kare igonga nyasaye ga antomire nyare ko gotebiga aye kero kendo konya kwebamba chana gweta koria korengana kero kende na kabongaini gake karasole ya gendo tige ekiagera aonda getengo tebiga aja sumuntu mungaini ensengi mangaini etagaika ali no boliri bwa nyasaye bochakerete igonga ituko ndiyo ora nyare korengani ubongaini bwao amuno ubongaini bwa nyasaye ekyagera omuntu mungaini enseyi asubo ngaini bwaje boigete ngari no boliri bwa nyasaye bochakerete igongo ubongaini bwa nyasaye mbunyare korigegwa muntu narora nyare korigyo ubongaini bwa nyasaye muntu narora nyare konyoro ubongaini bwa nyasaye abari boka baranyoro ubongaini bwa nyasaye mbari barachichase nyasaye mbari baranyare koryege ne ryetaria nyasaye ekyagero bongaini obo amone chinguru ne byaje goikakare na kare na inde igakuba bari bonsi bakira sare bari baryege ne ryetariaye bari bakomusasima na komotogia abanabo nyasaye akobo ngaini amonokobwa igonga onye koganeti kobo mongaini onye koganeti kobo nokobwa ni njua somo nene chaka ko litogie rieta lyaye chaka ko motebi bunera romuya bunera no kobwa bunera isaine bunakonyara obwara korusirie asago ikirie na asago koira tiganya sae enyorero bonene gwetera saya rogokora ekiagera erebweka neroro mungaini na ingenya koganeti kobo mungaini kose koba no kobwa moeje sori baga mo monene ribaga imasobo gimabwao onye kotagete kobo mungaini kose koba no kobwa amarika macheruga gokwananga ere nigo akonchora ebiro nechingaki nigo akorusia baruoti na indobeka baruoti bande igonga asenge nchabwa tobo ngaini amono kobwa na inde rieta lyaje lire lya kare na kare litarigo chenchia igonga emburetwe homogasubare egesunte kebe oborabu bobe ensera bese gose muameti era nyasaye nabatigarete ko banyasaye kentunke yoge ko chenchia nyasaye taba nyasaye igonga nonya naye omosasime to mosasima omotererie to motereria omorandie to morandia
ogende kanisa tochie kanisa tuli komo chenjia taba Nyasaye aiga no obobisi wa Nyasaye boberete igonga ere Nyasaye ere nigo akonchore biro nechingaki igonge biro amone chingaki neche Nyasaye buno bongaini no kobwa bire byaye igonga aje goikari tuke gose chingaki echi ngwetera soko bwa kwa Nyasaye kento nke yo bwa korete kiagera kwa rali tuke gose kwai komo tienyo goso mwakoyo ekiagera marika ye gagukwananga ere ni gagonchora biro nechingaki igonga oise go chicha somo nene omo eri baga imasobo kimabwao ngo chiare go chenchia obo kimabo kongu ora sore ngo chiare ko rusie mechandera sore ngo chiare ko rusia marwaire ara sore ngo chiare ko rusio go chaywa okora mwa monogo sekererwa kora sore ni nchua sare ekiagere biro nechingaki nebya Nyasaye ere nere bwe kobwa to kobwa ase obokima bwaito nero bwato kobwa ase biro amone chingaki intu ntomanyeti ngiye koba go chimorogoba ntomanyeti ngiye koba mambi ntomanyeti ekego chikokonyoro motienyoyo koso mwakoyo nabo nya koroberie binte binene buno go chikokore binte binene lakini no manyete ngano ikemana no manyete ngokororo motienyoyo no manyete ngokororo mwakoyo ni njua somo nene ekiagera rituko ensa omotienyi omwaka nebya Nyasaye ekiagera ebiro nechingaki nebya Nyasaye tibiri byaito intwe mambya nigerege sunte ntonya manyeti korende oyo manyete mambi yao inyasa morogita yo manyete mambi yao moja mosira tayo manyete mambi yao mogen kitayo puna bakunya kogosanerie liete kenyoro o manyete mambi yao igo koraro motaka oboke koro monda inyigwe buya Nyasaye ngo cyari go chenjia chinga kichao Nyasaye ngo cyari go koruserie mejando ngo cyari go koruserie kerero ngo cyari korusia ababise ko rwasore ekiagera ebiro gwacandekire amatuko gwacandekira isani Nyasaye natagete ko gotinya mariga kurende gara batinya mariga bari bonse baranyare go cicasare banyare ko yegena ringana ryayo ayekero kendo urasore ayogenete gokora yo gokora ayogenete goetera yo goetera Nyasaye ni gatumire go cyasore chenchie birangana ribyawo nabo igo bwamwe ko mokorera Nyasaye ekiagera obuya amunogo senia igokora batunyane bonse abakomokorera monene amarika ya twasomire gagukwananga ni gagonchore biro nechingaki na oro na niga akorusia abaruoti na ndo beka abandi unabono togenderete konyago okora chi campaign asenge ntiyogo chikochora barayi ndagete ko gotebiga ribaga lyoko bekerio giri nyinge genda se nyumba yo monene motebi Nyasaye ngo monene tochorera umugambi ekiagera gukwananga nere Nyasaye okobeka obugambi na ndo rusio obugambi nero okobeka oboruoti na ndo rusio oboruoti nero okobekera omonte gutwa na ndo rusio omonte gutwa korwaso omonto igonga onye tuganeti Nyasaye anyare gotochorera omugambi omuya tiga togenda samaru tobeka maru aitonse tomorere Nyasaye nyare gotoa omugambi omuya ekiagera omugambi omuya Nyasaye namo manyete bibiri gego kwana ngaba Israeli ekero bamorera omonene bakamotebi ngo monene kwabere ko gotochorera omuraya matuka mangi kwabere ko gotochorera omuruoti matuka mangi bono na ntuto ali bagatore chorera oyi Samuel bagotebi ngagendo tebi Nyasaye ngamatuka tochorera omugambi aisani bono netakere twachorera omugambi oranyare gotora Nyasaye akamotebia Samuel kendo ukania bantabwo ekiagera mbamanyeti ekibago sabange ntoki niyo bago saba senge ncho batabwa ati wonga nekiseme omugambi oyi bago saba baegwe
ekerago so obugambi abange babo n'abakora abasumba mbabo bagucandika nagukorera nakomenya sekerera kenene basabire baye kumugambi naichenko bandi nabayire bagaba bechorere lakini tigabe yariganie obogima bokongo bogo chibo banyora batebi be yariganie eme kocha seme chande go chiko banyora tigabe batebye tomo chako batebya be yariganie igoro ya makongo go chiko banyora igoro buna bago chikwenyora bamenyeta sobore merwa muno botaka ekiagera barero mugambi na inchene ndo batebye na njire bechorere korwari tukerio aba Israeli bagachaka gwechorero muruoti na nekero Sauli aso aba Israeli bakenyora aseme chande menene aba kenyora so bakomwa bonene igonga onye tugane tinyasai anyare ko tochorero muruoti ko so mugambi tiga togenda so bonene tumurere nyasai elio kitoko beka sikandi saini ogweto kitoko betogeria barai ndigo isana tiga togenda so monene tomotengo monene ayenayo manyete umugambi ora nyare gotorabuya oyo ora nyare kogera obugima bwaito bonyare ko babuya abana baito bagende sukuru amaryoga tokenya gitari ebinto to kolikera lituko binyare ko gurigori tonyare ko menyense bwa tomorembe etali nechisegi ayenyasai nayo manyete omorayo muya igo tuachira sore tokogosaba otomorai na maene koikanyasanya are gotwa na endo mwako nyasai ngotwaro mugambi na onde bwesi oraso nyasai na manyete punago chikorosie nkoro yaye enyare kobe nkoro yo morembe nyasai na manye punero monyene bweka korosio enkoro yaye tigato nyasai libaga anyare gotochorero mugambi ekiagera igagukwenanga ere nero korusia abaruoti na indobe kabande marika machenu gako gende gukwenanga na inde nigakoa abangaini obongaini bwabo na abamanyi okomanya kwabo ere nigakoa obongaini obomanyi bwabo naba komanya okomanya kwabo tigango tebiga nyasaye nero okorwa bongaini ekyaro bongaini obwaye onye koganeti obongaini injua somonene igago tebanga nero kwa obongaini abaganeti obongaini igonga onye koganeti obongaini injua somonene takonya kwengaina amona kabongaini yakwa gasini nikoboriri akuka kagendete ko Siria Biblia gukwana nga Nyasaye ni gakoba abangaini obongaini bwabo igonge kirura tija somonene umusabe Nyasaye obongaini ni gakokoa ekirura tija somonene umusabe Nyasaye obomanyi ni gakokoa ekiagera nero korwa amanya gukwana iga ni gakorokia ayabo bisi ayobo bisi bwaime igonga gentonke yo kebise kanete kocha somo nene kerege ntoro kerege tirianga nonye korochi kobegete chianga nonye rumu kero kende obisete bintogete mewekano amona borogi bwao amona mariogao okonya gotanta ni abantu Nyasaye namanyete nonye mpaka sobegeta mariogai Nyasaye namanyete mpaka sobegeta chingunchare echo amona bitone ebyo Nyasaye naroche buno begete okolekane tie bitonto okonya koragereria abantu barwa baresane nabo igo banyare gosira mu basokano Nyasaye naroche buna gwaturekire gatone ekyo okonya koragereria abantu baye egere chiatari chibanyore egere bagendete komenya obugima bw'emechando gentonke yo kebisekanete muanya bantago kora Nyasaye atakemanyeti negekogera nyatata ntomire aseri tukeri yariganye na indo manye nga Nyasaye namanyete alyansyo gokora ekiagera gentonkeyo kebese kanita somonene atanyare gokora hosata manyeti ayokagete nga Nyasaye tamanyeti bo bisibu awo ayokagete nga senare bwe bisete Nyasaye atakorochi
nogende ngoro ye guto ime nogende ngoro ye birongo nekinya ngau nogende bitunwa na bwemuri roje Nyasaye gakoroje igonga aseta yora agende bwebise okora yaro gokora okagerenga Nyasaye takoroje Nyasaye ni gakoroje buna bogaso nagekogera agukwana siringana lyaye hinga nigo akorokia ayobo bisiwaime nigo amanyete ayare ime asomo sunte Nyasaye niga amanyete ayare ime asomo sunte igo ekiagera omogaso ogotara monere nike kogera Nyasaye amanyete ayago koreka nasege sunte ekiagera omogaso nigora monere ero monyene nigaro omogaso ando sipia sa tenenire ege sunte ge hokia moigure igo kego sira paka gya tanta nenjera gya sirenjera igo ngege sunte nkeri go tenena asoborabu ase yesare ebire cyambiri go tenena ase yesare ribaga amarwaire ebinyinyi bya amarwaire igo bikoligisa ase yesare abarogi tigabwa techingura monoko bwa ase yesare ribaga amaragererio amonebire cyabyo mosunte tibibwa atiribaga ase yesare ribaga abaragoli abanyandamwamu abanyaibero amo n'abanyamesira tibabwatiri baga asegesa ire libaga mwa Yesu libaga nemeka yo musunte netantane esire korwa sole ringana tinyare ko gosabera kongo ikomwe ari weringa neriga tata tiganko bake nainde nkobonene ekiagera elieta lyao nerieta libweta marietonse nerieta libwato kobwa amone chinguru ngago etera seriete ligatonga ligoronense ayoko bwa kwao amone chisemi chiao nchiri kore ngani wakende ayenta to yomenyete igo manyete binto byonsi kurumo chakano igo manyete bira somo gaso na somo sunte ayena ye Nyasaye bwechingaki amone biro ayena ye Nyasaye okorusyo boruoti nande kwabe ko boruoti nigo tu akorangeiri rore kana saba gimaito totori Nyasaye ayena orochenga matuka mange tuamenyira se chinjira cyo botantano nigo tu akorangeiri motoria wemeganda tata bwa mabera tororera mabera rorero musauria omonginoria amono mwakoria mabera omoiranie Nyasaye asenchira yao chinga kiamenyire ase chinjira cyo botantano ebirengere byo botantano chinkwana cyo musunte Nyasaye morusio omoreta sobonene bwao kona sabire ngatigari tukeri Nyasaye nyako bali tukori gosasima asabantu bawo lituko lyoko gotogia na gokobonene aserieta ya Yesu na sabire na kwegena amina marietane Pastor Steven Mweresa namba ya yesimi 0729 69 66 75 0729 69 66 75 nigo nkorandia amone kanisa ya Ambassadors for Christ Church aiganya koe enchere kogenda iranda chimita 500 choka korwa separa yeram kogwa ikire stage ayeboria kanisa ya Ambassadors Church asomo Pastor Steven Mweresa akorandia nabokoretwa amona nabana baito bali bakoro nchipigipigi insalia bakoreta se kanisa nabo bagokworokereria omanya se kanisere nicho tamukorera Nyasaye ko bwatari baga amina shalom. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Mambia yama tuko yiwiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV una botambe to chakeli ilitukuli yao ase ogwansu tumede na manga koraganire ulitukuli goro no tuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara no mete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe mwanjo muriere intura gotika maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosali tukuriao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwa spiritual sejereyo umirana na Sara Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase at Ndizi TV News inadhina toko nyora uchumbe yao asenjira yoboshirano boigo na bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mogo torora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV omwaka bwechiri bwibere nemerongibere nebere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga liyokuboria na kunengia ekerenka cyugukwana igo It can tell you how far the gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka swa nominations bono umurubiri ubweke umbu nigo gucyo kwa ribagariya liyokuboria kurigeria na kunengia alibagukwana chinsemo au asebagweta ekero umugaba na retire okorera asiyayo engiya gose. And you see what you do or what you want, what you're going to do for them. Kera ritukoria Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi sato nenu suchabo tukwa asugu chekomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asuko retamba kinderero imeyoro gonkurugusi na kenyengima Tena hotelika ekero musani abrani kanyo kwa ekero muntu akugata bageni boye agota ebinganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gutyo ububona tiritabindi homurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ryubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe
Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Mwanju muri ya ndonse soberete nande ne mambingia nande weekend tu achakiri tu akranya sambe amana kerato ende weekend ngima nande bantu achakiri lituke weekend kerali litukuria Jumatatu jitariki ninye umutenyo kana umwaka w'ijirwe ne 2022 tokwera libageria bene gukwarigania somboroberi bwe Ensakia nyara ko bamuna into kuruboni ga chisese to jelituko lyalero ganda onse soberete niko to akwarania senjira ya bene nyara ko bamuna into kuruboni ga wikachinze jinyorana nabo kwenda gutubwatia sensemeri mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News. Waigo asensemeria YouTube na bokotonyora Ndizi TV News na bokoto tweet @Ndizi TV News. Kerengeri kiao ni gutua kerene simambia bono gwetera se namba egera siskini yayo rabo to tainga kikwa bokirenga kirobereti e wiki yao na kiwacha kiri tukuri yao tumete na lera abantu mwabokire mambia kwenda se bibago bino karoma mwatimoke weekend ngimali tukuri ya Jumamosi Jumapili ponande ni omwacha kire iki goso asijigasi chino ndio tukuri bageri kubariga ni munyara kwa muna intukuru bono goikumwenyuna na SML ya mitandao inayotevi Ndizi TV News kerokuri kama lita yoto tukwalika Ndizi TV News kerkwali kirego ni gotonyora sensemeli ya Facebook na sensemeli ya YouTube na boy gokolika Ndizi TV News otarige the news ko chibosiali osota jaga na Ndizi TV News igora soro ao na ndu tutagete soro ao kerora so umuchimu ngao igora sire weterwa mange twaliga ni gororo kolende tuli to kwaligania somuroberi bwensa keme ya Ndizi TV News abo no gotonyora endo tobwatie comment yao nyeri kabu Facebook na bokolike comment yao asensemeli ya YouTube na bokwenda ali asinari bali live chat yali utulikire totenga kyuturigire tinga kiwendete kubwatia miroberi itone na somuroberi obwensakia honere libakali abene gukwarigania no nyobogi mabwakongire umeta maguta sara maguta abolire na najire gojege ni uranyori na banta bange chiraini ni goje chintambi mono asiji petrol station ekra bantu bandete koligo sembanyora maguta ekera maguta abole usafiri te kogenda ndi to kama kurende niko tukusaba serikali na bera bikimiro ya bena kwenda kimna maguta ngoto kale ende tunya to kogenda buye igobono tumekerengeri kiao tuma ujumbe yao totenga kikwabo kiri gwetera senambe ira siskini yao totenga kitoko chake iki wiki yege ngiye ntoere kabisa na matukuna nete kumyoka mono na ndekero mwakore o siasa karoro siasa iga matukuni ga kumyoka mono na matema kirasi gose aikomina kabiri na arona erete na ndebo mugwasiri na tangaste bene buna matema ayu nigo agochigo cha kumaki ubene lituko lyalero nando nyore buna mangana na manga korekanete ntwaro jebune ndega yo murai wiki amagyo muraira murodinga yarute to magena sensemeri ya so ihoringane na ndi ndete gukwanwa na ndu tojikuri kwana mayaso muroberu Ensakia na mange na libageria bene gukwarigania oyore maiga ye kamera osoko garara chibiche jago jira senjira ya bene nigakurukwa John Kibati asenjere nande mwamuro ja sumuruburi huwe ke umbojire nguma kabisa gonade nero so ile mali ko kolenganeria menyonjo kabisa musao jire nguma kabisa John Kibati Nigeria ne Brighton Makori yokaba munaito hoikomali mbia mono mwanchu murigereria ekerobono bwa kiribya tumirane na ndekoro ritikoria ijuma twaringa se studio asomorobyo bwensakia kolende na ndenya sao twancheire twasoire aiga ritikoria Jumatatu omaete ritikoria Jumatatu yo mto Brighton nikoli manyire ritikorire BC ritikori bwatemerobyo menge kero monte areganirie mbaro bagusafiria sejipara ne tukubaganiria mayanga nyasaba ikiasi batagete mbaro bono ba chakire ritikoria abo asokwenda sechichiro au maiterone ritikoria Jumatatu chichiro nigochire au une chiro yetu ya daraja mbili omochibo songo ntwarora bangina nigo bagendrete kumnyoka emambe abono egere na baro bachaka ritikoria oboronge abanyagitari bonsi nigo bayirete gochasinya gitari korra barwaire abanta bange keri kuyariganire bono mambe kerie origetigo kora ritikoria rero twagusobeira maya kurende tibwe bakona kubwatia umurobiri Ensakia bono mambia oyo igana oro umurobiri kuguchakeria ritikoria yao umurobiri gukorosera ritikoria yao lia balironge asengenjo na mange tukwariganire tukurugaiga ase studio
mono ntubwata magazeti elituko lia lero ntubwata mangana mayabuna kolega tokurwa elituko lia igoro goika emambe abono nabo igo ntubwata muganita se studio ekero chigo chakoraga ensa ya monenus chiabono mambia ekero tugukwanira mangana asiasa na magenderero nyoranga siasa na yarobonera senseito ya Kenya abarai ao abarwanireri birogo ao niko bagendrete kwiroberia kero monto konia chisera chaego chia saba Kenya chisera chaego chia saba gusi egere benyoreri baga na guchakora ense yaito ya Kenya igona manga agendrete mwancho murigereria asengencho yao na kito ikaransirege gase studio nche amunoyo minto Brighton Makori amunoyo minto John Kibati oyogendrete gukoretera mariogia yoigweta senchira yobotoereru no bwororo egere tukumanyenga na araria ya arase wiki ya bono inyura yene wiki ya kabere wiki ya kabere asumutinyo okane igobono mancho murigire tutigarite matuka makesana gusemitinye mekesana kogenda sobo chorbu mwako yoiga ekaroto kuboringa omorembe no botoereru noro kiro montage ndrete gukwana imense ito ya Kenya igoto sukare lika ekerengere kiao lika comment nganga yubwatati morobulio yokorwa uko wapi nga yore nsemo ki ogotoka mashabiki ito koro chinsemo cha diaspora togoteba ngambia mono sana timaiti gosemwa soire meyo morobulio tinko manya asenge nchongo ananda sense moyo mitandao ndigereri manyenga keimwa soire me nabagusimwensi mwa soire meyo morobulio lika wetera se namba yura se TV yao totebinga nkai kwa bukire bono mambia korwa nkai oligeretio morobulio bwenza ke korwa ime ya Ndizi TV nero bwansu bomagusi wege mitandao buno yo mintateba Ndizi TV News ensemeli ya Facebook no otori live no kugenda roro nkonyorore bicha ya barali ba Ndizi TV oyo mto Brighton noare nje sara nyaranyo Ontita nonde na barali bonsi bali bakoletere morobulio miya ime ya Ndizi TV abono no kwanyorire fan page yaito nabo igo YouTube nero nabo gutubwate buna Ndizi TV News unabotambe ncheni gonkoro kwa sara nyarangi Ontita Ekero tokora check yari torena kia bantu baitu mwanyari mokuboka ni gonkoro SSMD na saheneria nyora kurbogita ni gawate ana ubokire na kubatura Samuel Onyigo akaindi akaya mama Stengo gwire mekenye daniri bosire na wana iruma wota kubatena boka masoi mejo morobudio Ensakia azenze meri ya Facebook yane na aro kurukura maraika mwenye radio amenya baswita gotena good morning komo korwa majengumbu yaote anu ale kuruma macha chumbi no yaote anu oyimara ika weji radio amenya baswetia gote good morning komo korwo mache ajumbi Eric Osoro aoteana korwa asensemeria Kurwa sensemeli ya Keumburi Taro aoteani kondani na Kelly Estelle Dijadidi Tenyi Barasa James Nyandega Chusu Songa aoteana bonsti baboke basoime yomorobelio we Ensakia deno bijenga bichage example aotea koruthiru Nairobi nonde ime mbaka omweri amaiga goche ase family yomwalimu Enoku bichage bagotoka Sengera Kongo Count me in kuru egeturi niko ndani I5 to my mom and the daddy yako kuna last love nara kuna eliki basweti momigi yakotani gakurukura chinsemo jirichia Kisumu City awatana bwakire buya nandi niko twachakire wiki buya senior head guard awatana tekero kumakira chesta nero ikatanya tukumakili na nwale present Victor Ogega awatana good morning kurwasi county ya Nairobi awatana gusito igwetembia mogendreten handiganya saba seni na hintuno turukurwasi meji cha Nairobi o Victor Ogega ambare bandate kutuma SMS chabo gwetera se mitandao oigo na etoma totumaiga karto ndate kuchisoma katutaraswa sama gaseti endra kuliko mwanchu murigire gwetera SMS number yura se TV ya ongo soma turasege keke kirobosio kulinde karto goswa sense mo mitandao ensemo ya WhatsApp akulika goteba nere divina mura kura chinsemo cha Nyamarambe agoteba bwakire biyaga bwa se studio igomole mali dadi kabisa na ande no nchage tukubati omorobelio kamoranche nkwanirie abana ba Neshali abana omwana ne Collins Steve amo na Ambrose no mugako ne John ongesa nkobatsabira mayago se amaya selitko lialero asante sana Geoffrey Onyancha akulika kura chinsemo cha tabaka boige kutoka ime South Mugrango agoteba I love you guys the big up show ningia mogokora imeyo morobelio Ensakia na onde imeno morugio ne Lydia Mora na bana Sihara Jaden amona Hayden nkwanire mama mto Jane Varongo urase ensemo ya Nairobi no nyata igwetibya bia mono sana akulika Miriam Ogao korochinsemo cha
manga agoteba niko ndani sana na ande nonde imegwika omoelio nkwanira mashabiki on CP ba Ndizi TV. Asante sana Junitai on Facebook, Junitai Jacksons agoteba nonde iga Ensakia agoteba I salute you guys. Ambia mona sana asoko nakoba imeyomorobulyo bw'Ensakia igo toroche ngatali ntutue katole asengenjo no muri asomorobulyo nande nigo tugwakanga mbia mono kigima Ndubata masabiki tokorwa sinsi cyangumbu nene mu ngina saro mukera makori abano ari meyomorobulyo butambe antetina natebana no ari meyomorobulyo butambe kyara tari kera no agoswa origeri morobulyo ma guchikorara unyorali mbono baguchikorara actually barabombono baguchikorara barubwo bwirire higagotani gakuriri umurobelyo yo oyimokera saro mikunyize mo chiriji Arizona atano ari meyomorobulyo sara tutarenda samagase tiri tukuregoro natari tujase ebunge ya nyaribali masaba nanyonete na amasabiki manene sana gateba buna no akoba imeyomorobulyo bw'Ensakia atari komoja nanyonete no musubati ukurina Gladys Okali Ondiri kunyize mo chiriji Moremani abunyaribali masaba gatena kingo ke studio mbakwani kabisa ngwani Sara na John Kebati agateba na mbasogelia maiga kabisa nanyonete no musubati ukurina Alicia omoigwa bweli choni nere kunyize mo chiriji Moremani agante mbakwani sana gatena atari komoja tari geli umurobulyo bw'Ensakia na Pastor Sami kunyize mo chiriji Moremani karona atari denseme ya nyaribali masaba nanyonete masabiki atari make agatera no ale Ndizi TV nero gwansumo atari gusuka agatera no balamo komo bagateana no embari kuri SMS lakini no balamo team following team following no bako bana into kira lituko mambia batete mirobeli ya Ndizi TV nemia bagatogigeta sendi ya Ndizi TV abantu banyari bali masaba bonsi tokubakira mbuya mono asoko jora kuri geta sendi ya Ndizi TV kigana kibwansumo gusi nandi tokwateina bekesiro tebwa butomoja usiko moja kukirigereria ni goretirwa mange nandi ni gotwachire sali yawo mwanchu murigereria nyari bali masaba ne yarobone yo mheshimiwa Ezekiel Macho nyari bali masaba ne yo mheshimiwa Ezekiel Macho oibo igana ndote no bagabana uchukulia se account ya kesi oigo mashabiki nari korwa se ensemo ya Isecha bakurigereria sana na bante batigaria nga ntulkulika SMS kurende kerarituko morobulyo bw'Ensakia no toguchaka noro tomanya kwenda emerobulyo yetu ya kerarituko aliensa asetundubali korokwa lianyabali aseduka yo mongwano korokwa mokaya agotebanga tindiko Rusia Ndizi TV andonyo gotete chumbie sukali eduke yo no kogenda lianyabali Isecha agotebanga Ndizi TV ni mambo yote abuno tokurigereria guchakira mangana maya merobulyo yonsi anene mano merobulyo bw'Ensakia igotagoteba ngambia mono sana asengencho yo gwancha kurigereria Ndizi TV na ate station tiyo imeyoro gongorwa gusi orarigererie wetani Ndizi TV onyana mangana yo bochenu no konyora mangana yo bolemi no ale kiro merobulyo lyotagete asengencho yo kogosemia na gukumanyia nime ya Ndizi TV bono bono merobulyo yito bw'Ensakia okugochakerera lituko nkaina ndora nyoro merobulyo buno yugo mwanchu murigereria onya to kurigereria Ndizi TV obwansu bw'omugusi Tetora somo como que to kwirana nigo to kwenda wikasa magaseti torena ali iro bolto litukira rero yugo mwanchu muri toska Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omubugani ukamil park nigo wariganirie omugiko munene bw'abana okurukwa Kids Fest Talent Search First Edition kitariki kyanda ni kitariki 10 umutinyukane abana nigo barahamiraniye asikigoso liguna kugendia ubwato bwakontimbu tag of war busiku musenkori kuragira bwanko gotenga gotera egosoria suikawari guata chibalun gosoi gunime na kuminyoka wakati penalty chumupira bwenkoyo negosoria badminton na boigo neria ya hula hoop abanyangira bonene kumurugungurwa guzi no barabagokie ababuiri nigo baraigwithie gwabuna t-shirt amaburi ebinto byogosomera nechi medals ababui komi kurwa chinsemo chonse nigo barairwe asitaro ya Masai Mara
rikia omwana obono ekiagera kwirikia niko kogenderete nechishirinkiri bweyemo so ase omutandao obo ase www.camelpark.com gose reservations at camelpark.com gose oake simi ase namba enoti 52 eyemo inye isato isano n'isato isano nemo isano kianda inye gose enoti 52 isato inye isato isano n'isato isano nemo isano kianda inye gose enoti isano n'ibere isano nemo isano n'ibere maragatano inye umuyiga o Kids Fest Talent Search First Edition umwana utamoja Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kounie chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonsi nebintu byogukorera chigosori Ndizi TV obwansu bwomugusi Bemano majumuri ya karwandere tako tokwa tiana somoro bwere bwensa kena ndabone tako tambo kiko ikasa magaseti toko tena raliali erubure taseri tukiralero muna botambe ni gombate gaseti ya The Standard na hinje ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase gaseti ya The Standard ngana ali useringa rimwa mundiri na Raila attack ababunge mbanyarete bakurigereri gose baguchunguswa litukolikoro nene kraba bunge babere banyarete bako babere amo no monogari bwebunge ya wasinigisho banyarete bakorangeru ojase kyombekeri kyobotuki amo no bosariya DC ya litukolikoro nigobono bayigetororo nakora nakogiriri gose guchunguswa kurigereriwa anekero bakagiru no bachagetio muroberi bwoko bwobosagani bwakorekanite ase county area wasinigishu ekerendege ya mubuguriti murai wiki amagyo de Raila Odinga yanyarithike gusaganwa lituko ulie eichuma korengana numurike gaseti ni gatena batatabu ni gobaigeta ase kiombekio ase bono banyarite bakorigereri gose koringorigwa aneke rigagiribuna nabwo bakorete okomocha okwo gati yabo banyarite gati yabo bunga mo no mubunge ugosoi MB Caleb Kustani amo no mubungo Kapsaret Mr. Oscar Sudi amo nomo speaker we county ya Usinigishu David Kibrangati go nigo baigeta sense meyo na kogiririgu na gwanchiru kogendaka igobono umugano yini goranyora sebeji ya gatano na gatatu gasedi ya The Standard karotuko chimi korende gasedi iba igone murekerete amangana mange asebeji ntangani ayo ari guchi gasetime munanga ki amaguta nyarira kubara sensi yetu ya Kenya kerebiche chodirabu kabisa unanga kichigarjende te guchiro nase bituo bya maguta ao ekromori kyari getebuna maguta ni gabodire bono ase aba Kenya bagende go sava asichiri joni awa se county ya Kisii Mombasa Kisumu nigo umuchando ibo kuruka maguta nyarira go kwenekiwa ase ensi ya Kenya boigo muri kibiga city ya testano na muri keretena ingige kugera Karonso na ndanya anyardiga kwirina go just campaign kia simio ra umoja iye kagere guchukuru kubono asimio ra umoja kwa Kenya igona boko soma mugano yino nora sikasiti ya The Standard boigo muri kina muri kerete ngaki abana bakego se abasubati bari bagosoka mapema goji ase gojenga kyabana bagosoka mapema gusaba kunywa mapema yagera namba kugenda sama somo abo boigo muri kibikasiti na muri kerete ngaki Bob
anyarire gusabira ense anene ekera tagete wasasa peide ense umuchando uri gosobo esegiri agendete gati yense ya Ukraine amona Russia echikwera igumura gasiti ya testana ni mureketa mangana mange ayuna ali arase peji ntangani karato gochikwe go chime ni otrachikurigeria sobogale igo genderera kobamo 90 Waigo egazeti ya The Daily Nation mwancho murigiriria engane iroborito ase peji ntangani kegima ni goronga inkai gose amaguta kare where is the fuel erina riburi murikia rigete ekerobono echigari cha matatu chikagirwa cha komenta efea asenge chomo chando bwa maguta ya petroli na maguta nonyana ya diesel bona beiro bokongwe kerotoruche abanta bange abatumeki bechipara gose obatumeki asensemo ya bosombi bagendete kubeka chilaini chintambe ase bitaseni au bya maguta ayo anyalire koba egento bono kialetru muchando nande kiagendete kole maria chinsemo chinde asenge nchogente kyo kya magusa mafuta yo ya petrol taligotoka asebono iga nabo igumwancho murigeria epeji ya kemotuke gima ntoroche omorai bwenso muski Huru Kenyatta gakugikeria engana ya makorekanira omorai bwe makia ODM Raila Odinga nsemo ya wasinigishu abwasa tebirenga abarai kamoranche twara intolerance ekermo gukora achi campaign chaino tigakero monto abarai yani abarai banyariko babako babaremereria gose baba abantu babwate tolerance ase kero monto ekero omonto akonchisera chia ekero monto anyariko twara amasikani abwasagi kiretikigima egente kyo gyakorekanirete omorai kya makia ODM Raila Odinga baigase page y'entangani ntorochenga mangana yobokurumi ase abachaji gosaba na chebina amo naba wakili ayibona agendrete koba gakubairira kuigorira abasalia bali banyarete koba bagokora obosalio obonene abwasibone koba okegosererio asingenche karoba kuigorira abantu bangabona baiga abande banacheire ebisusuro byogokwa ande banyara koba bakuigorirwa eyo no bwaba ngekero basokero uchiskali na baba isiko bangana ndemero bilio emebe kigima waigo omo governor wa county ya Turkana eyo ne page ntangani ya gazeti ya The Daily Nation tukuligelia obwenge tomayo cha kuigora guchaime mo governor wa county ya Turkana Josephat Nanok nigobono akwanire na mulikibwe gazeti ya The Daily Nation na kumwerera subo imenga nkikiagerete agatigana muske Raila Odinga na goswa ase nsemo ya Hustler Nation ekora wanomo konyi bo muraibwense Dr. William Ruto ayo ngati ali ase gazeti ya The Daily Nation ase page ntangani kulendengo swatulime tororenga nararia ya umulikibwe gazeti welitukolia rero agendrete gutulikira na gotwerera ase obwagale Kerto ga ndreto ka se kerto ka se beji aga to bone ka se dia de standard ni ko bona matema ke krasi kumina kabere ago cha ko maki wali tkolero kumuri ka se tina muri ke tinga ke mo professor go se mo wasiri kweji se professor church magwanya ka ga abuna matema ni ago cha ko maki wali tkolero kulingana no muri ka se tina tete na mago ni ga ruete kuri ke tindi o ja se ba ko maki matema ya sa tete na go iko bone nyarbo kwene kiwa ke ba ko maki matema yo ni ko bono gisese sekyo nguchaka kereri ko liarero boigo mokonyi bumugwasiri anene uri oteneta mangana University Education and Research Principal Secretary Simeon na Bukwezi ibwangu gana nyarakaho te abuna abarokiwa ababanya bakora amatemo 12 uyikomutinyo gatano na kabiri umwaka oyo igana abakunyara bakire University baswera sama somo ye University gokorana umwaka oyo iga nande embero nero rasa masomo kramase amatemo yo jakumaki uri tukurya nande gikagire buna aboroki wabo karamatemo barasoke bwango na barachigo Swas University goikomutinyo gatano kabere umwaka oyo gamangana ayo nabakonyora sebeji ya gatatu ya kaseti ya testara edebwe somere buye kabisa amaganali ali amurekerudu sebeji ntangani goronga kyama gutanyarira kubora sense yaitu ya Kenya nigo ara sebeji ya kane kaseti ya testara asebono chiraini chintambe abantu nande bakoenda
Usaba na boda kusema bali bachigari bakwende distance entambe kuchikuligia maguta nande boigo banyora tayo nande kumachikorokana na sande nigo bono chibese chia menturi chia maguta una maguta kare kugurwa emia ya mone merongibire nigo bono anda maguta kwenda guika chimibere egetugia nyare kigo chanda abantu abange nsitu ya Kenya egerandu bandete kuchurira na switch station au eri kuligi amaguta kumugano uyu utagwe somera mono umanyengi kirete amaguta kubura nsitu ya Kenya nigo konyora sebeji ya kane gazeti ni ya The Standard. Epeji ya kabera se gazeti ya The Daily Nation omwanche murigiria ni igoro ye impact gose abakongo bokoretwa no kuburwa kwa maguta ye petroli imense ya Kenya abwase bono omonya kirogo gwikyombe kya matatu owners association Simeon Kimtai atabire unabono sector yobosombi nigera chekore marigwa abwase asabire serikali kumuke getambukiro kya bwango na gwakana bali bakoreta maguta imense ya Kenya egere tonyore amafuta yu abwase atabire nga gochimotua chinga kinchi chigokonga onyege kugendera bunere umuri kibe gazeti na getechi bicha igoro yaba abarundi ba boda unabayichire ase bitaseni au ase county ya Uasin Gishu county ya Nakuru chinsemo au no nyembo songo ya itogigaiga igwekarogoswa ase chi petrol station chirichibwata maguta nigo konyoro mubaro monene bwabana boda babangete line ntambe asokonyora amaguta yo wikera bono iga nigo ebango yakinigwe asensemeyo ya maguta weikekerengo kenye igoro yemia sebono abantu bagendrete kulire serikali na kubabulia bogimani go bogendrete gokonga kurwasi chinsemo chonsi na kinaenderende amaguta naro agotubura asengencho wetera maguta yo obasombe nali bogokorekana abana boda nali bakonyora emirimo bagokora asebono iga nigo batebire bakugure lita ya maguta ya petroli asicisiringi 240 kurengani wabuli tangani amaguta ya petroli ye litemo nigo yali kugurwa emiyemo na 30 kerabona ya charukire wika 240 igo bono bonsi nigo bakubulia serikali kuligereria mono na koranga inkikere ase sector ya maguta omito Brighton bwango iga abarai bali asensemo ya presidential delivery unit nigo batebanga amaguta tabuleti asenseito ya Kenya kulindi nimirobulyo ekobekwa boikeranu egera maguta yu aikero mo Kenya aikero mwana boda onsalia kulinde bono nigo yabeire michande menene ekeregi maguta yu agendrete kubura na agendrete kubura hone turaganyena na serikali chiko kimirobiri kwenda kibuna abakanya bali chikogendra gochande kekerto gogendra gochibosyo kerto ikase beji ya gatani gasetini ya The Standard nigo bono murai bwense ur Kenya ananyereka gosoka sentundinde na kwegerera na gotea ingi kiagarte kamo agochikomo ko bosamoiro ko bokumure wiki amagyo demerera morodinga asomuni kiwa sete aligete na choosing Raila does not mean at candidates party yani komo chora Raila indaji kuira libaga gosoko murayo gatano temineti gosete teri kerenga buna abande nigo barababe kolengana na uru niganyarika otebuna nere na bwato bosibore bwaye bwogwa kereko onde bwensi uriaraga nikoba kuira libaga lyaye ekero akuru obisi nigaya kwantali tukurigoro asense media pipeline ekero atendeti kanisa ya akara atendeti kanisa gosesa bese kanisa sense meyu poigo niganyarika komochege korwa kiriki anyarake okolekana litkulie chuma ane asense media wasinigishu ekarendege yomo kumuraibu kyamagyo demerera murodinga nyarteke gosaga na kurutomagena na gwatwa ebirorego umuraibu ensinigate buna yaya tigense nyarage gotwara obotwereru bagakonde mwigentekisana usaga kemojaga tena ya ense ya Kenya tigitwara obotwereru katwendete kweriga ngo cyaso bochori bonne bumwako akaburi abakenya buna tiga kurutamagena nanda akaburi abana siasa bati gutumia basae kubaira simesangano na gosturbani mesangirano iyo nigate buna siasa titakiri koba no bobisa gose okero bantu bakurwanirira tigo bobisa bosire ko rororo kiro montaon chisera chiae nanda eguribaga gotara sense kirense moyense ya Kenya iri kwenda kiminangu ya kerekoko abananchi bamotegerere kibaranje ko mochora bamochore gose kibara moyiri bamoyiri hiro muraibwense urkinyata ya kwanta buli tukurigoro egarate yatebuna gosegererede ningi kyagarade akamo akoa okoboko muraibwe kyamagyo demerera murodinga achi ko murayo gatana sense ya Kenya.
Keroto gusika mutu mwanchu murigeria epeji ya kane nelio muriki bwe gazeti agenderete gukwananga inkaye ogochaka gukuburwa kwa maguta gwachakirete abwasatebire nkorengana no kunyorwa gukubeke mirobiri boikiranu amo nabaraigete babwate oboinche gose babwate grid eyagarire amaguta yo atarekera abamenyi gose abatumiki bechipara abono ase kiombe kia Energy, Petroleum and Regulatory Authority giatianire gucha kuimokia egetambukire getindi gochegaria ase abantu bari babwata amaguta yo batatageti ko yabwatuka abo bagenderete konya rigori rigoro nonyenga tegwenereti boigo korengane kiombekio nigegotebanga ense ya Kenya nigebwata amaguta isaine gose chi stock chi fuel nigo chire chisaine korende emeri era sensemo gose emeri eri bogoretia amaguta ere kando ase port ya Mombasa nigeganyete koba offloaded egere amaguta yo anyare koba gagoikirana gose gagoikera abatumiki bari bayaganetie igobone kiombe kia kegotenera amaguta nigo giatianire ngochikere kwimuki getambukire getindi na gotebia bakenya nga amaguta tabuletia sense ito ya Kenya osetaria sengencho yesegiere meyense ya Russia na Ukraine kulinda amaguta stock nerororo nonyenkonya esegi etarachaka igo manchu murigeria tetobe no kwegena buna amaguta yonkurusi gware asemeri me egera ikera bakenya asengencho telibia kero monta kubuka mambi akuminyoka gocha se petrol station omanya gocha koruo saine ya mambi Mokenya na robot boli ya mono anene litgrech momosi akabori amaguta ali anyore tu Kenya turukana ngaya chiete timete ngo moiraneri enjini ngende to korobu tukimanya maguta atogete turukana ngaya chiete ngaya amaguta rege amaguta metena mangaro isaini lakini merobiritera beku merobiritera beku anene gocha se ense itu ya Kenya asengenjo amaguta ali Somalia amini turukana naroro nandi tukagoka ngana intuense ito ya Kenya tuanyorire ntuchikoba togo depend chinsi cheisiko asengencho kende nabo kerabe bono muneke kigenderete ense ya Kenya na nense ebwata obunda ebwata minerals ebwata maguta yo bono timaiti gose noburai gose ne ababwata ni bali bagwana tukurigereria ngane yo bakirete osenga kigari nande dwarra banta banene dealers bambaguta mbate abune serikali ni bwate jibese cha etarakana ange chibilioni 32 yagatana chibese chikubwatu kwa ntwarre serikali gikongusana na gatana serikali gatana barabun 13 billion babwate lakini bali bana bagatana ya edeni ni gere ya 32 billion bagatana musi kubwatu ka chibese ji ebinte birachi korroba lakini mubaru bakongire anene turikonya bigi goje era korete no ni mirimo sira kwira n'abantu roje ebategemete transport itayo ni gutura chandikamo na inde gose bono ari gori ndiri chikoba neria kawaida asikwari kubugorerwa chiringe 50 ni boda na bonera gotebie mia na mbarabu bachakire kuburu biasara sengenje karote yo muntu ne chiringe mia ya mokana rete chiringe 50 yako gotebero litigantare mbatu kuguru kwana ngo bono ensemo yo bonchereria bwa boda no basombia bonyene nkore mali gugule Mugano uri ngomo tangani gose uri urudase kasidi ya testano niko konyora se page ya 5 ase ababunge bali babere amo no mo speaker bwense meria sunigishu banyarete bako ba grill gose banyarete bako chunguzwa litko bako lengori walitko ligoro nino kubatika no busaga ndi bwa koreka nderitko liye chuma sendege ya mugoti umuraibu kyama gyo diemrera murodinga kolengana barabu niko baigete ase kiombe kirikyo botukiamo no busali na kuri koroboti boigo chisimi michabo niko janya tigo tigara asense meidi chigende ko bakonya abanyanyimbo kokora obotuki erikwenda kingikirite gusemba limba usikanete asi amangana yu akorekaneta selitko ligoro kolengana no teneri wekiombe ya DC asense meidi ya Rift Valley Regional Directorate of Criminal Investigations niko wananyarika oteabuna mbaendete no botuki na kwenda kibuna barorengo oirirete osemba rabanyante bagote yabasaye bali koruta amagena gochi ase endegeria muguriti umurai wikyamagyo dimrera murodinga murai bwense nari kira bwasate betena teriko make sense go teriko tigeni gikomek egero go target kuruta magena gochi ase endege akabori buna kende gyonsiro jikero jakobera umurai wikyamagyo dimrera murodinga ate abuna na bense yaro jakoba was
so bukorkan tangabone bra sensi to ya Kenya asebona tete abantu na yaya tiga kuruta magina itaringa ki ya magina boigo mugavana bwe county iyo ya Wasinigishu Jackson Imandago ni gatete bunere no mugavana ngati ya bagavana bari batari gutororeti gose batangire tijise yikwenda kiwase enseme yinyurubuna mugavano inere abantu mbakwante buna nere mwari nkoja mubwa bari banyanete bako organize gose bakorobiri mu kutano uyu gose ubusagani bukorende nesogati na ukana bunere ya tari tari takunyara gakorobo sari buno ubu asabureti abantu natiga babo watoereru nando nyurubuna mugavano no uri otebeti abantu buna tobeka siasa asengoro onyebeke aselangs sama kwa yana kwanye yarororo igo nomugano na bokonyo soma sebeja gatano watoto omanyenga kia banda babete girir ande ngayo tukiwenderete kwena kia lingana lya koreka ndirichiko lechuma kanyora bataraswa ase ansemo yokunenkiwa abwigoro mambia litkolia Jumapili ababunge bali babere Oscar Sudi amona Joshua Kositonyi Kositunye na mbanya tukwa bagokana Caleb ya producer nambia mona soko nginyore Caleb korwa samba ya soi mbanya tukwa bagokana kigimengani yubagatebanga ntwe na barayi bali bagane tyomorembe nonye tole ababisa abage siasa ntoli babisa kerenga kegoikanga torete abantu gose guns bachi komosagana omokonyi gosomurai wiki amakya ODM Raila Odinga bagateba yuna mangana atari boigo na barabu kuno kungachwa kurende bagateba mbarange korwa amalieta yabali bamanyete banyartwa bako chakia gose bako fund abantu balya eli kusagana omurai wiki amakya ODM nandi bagateba yune ngana ya gisiasa tiarenge ngana y'abantu nyene gose engana y'abantu kubanga busaigo kurinde erine liberera lya gisiasa egento nembara ubakanete na kuhikeria nge yutelimbwa ingia gati y'abakenya gukora egento kingabune ekyo karoto gusuka mutwe asepeji ya gatano na limo gazeti ni ya The Daily Nation ni gorobono butukibwa korirwe niko bokorokia buna abachaji gusaba na jibina mbarororo bare corrupt gose baraba kurumi amo n'abawakili abwekere omusalia nyariko baka kubiko byara na kuna chiruiki na kyae gose onachirwa makweli goso onachirwa ekisibo kya maisha ngaba wakili bande amo nabana chibina mbarororo bakwegwa amaki banyara ko bakuororobya egesibokeri kya na chirwe omusalia ase echera ikibono nigo kialetre liberera linene na korokya buna enamba gusumu baromoke yabana chibina ejunembwa etabwenerati ekero to kuinyora musibwa na rororo nyartko bakagusibwa aseli tabwire uri nyartko bakagusibwa kurende akabora asegekegeke uyu nyartko bakagusibwa asegesibo kimyaka 10 kurende akanyara kwororobelirwa egesibo kiae na kubwatukwa nyora omusibo yiga nigo anyarekanete gose abwatiranetiwe amone obosagani akorete umutinyo 10 omwaka 2011 abwase aringe gutumika ebirwaniriro buna gose grenade iyo yanyartko bakego itabantu nande urocha kanyarko baga kubwatukwa maega yo kwororobelirwa egesibo kyaye iyo etali boronge iyo no kogosa asingincho na bara soke iskogalia andachiko organize obosagani obanene ekerobono abawakili buna abaigana bana chibina baboliwe banyareko bako babantu bakubwatali chikolense ya Kenya ngonyo monto sibirwe asili mocholi nene kigima tigakole egesibo kyaye nakitwarra bwango iga abawakili nabana chibina bakoirwa samaigilio asichinsemo ao na kwegeliwa enchera baranyareko bako kinya ebirengo byobokorari ase bigambiro ingana bogwesomere gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na limo mugano yo nairobolito ase page ya gatano na limo na gatano na kabere amangana atalie aye cheche kigima Ekartusa kabo siasa page kubega sedia de Starling omugano orio Karonzo nkikia gerte Karonzo bono nandaga soa osaja gire ko soa campaign just miura moja taboko nyororo omanyena Karonzo kuringano muri kwa sedia de Karonzo boni go baikeranire na kubwata nabuna ngana chikonyora sa ebirogo gete ase serikali ya Simiura moja gikamwerede na bono sokire bene na gojaka koralie ko bano mura wiki amagudi mrera murudinga si campaign ao ndomroje barase ka asense media
West Pokot karo twaroje baenda de campaign yororo bono karonso ni gaso irebena se campaign yeyo na goteabuna ni gara sense meyo na ntari gochukuroro kostari gochukuska ugura dago somero mugano yo ni gokonyora sebeji ya 10 wega sebeji yeyo ni gobono korengana nuko na chogwe kina gya PBI ekyanyar ko roboti ronyaro gotuguterwale ni kyombe ose kambere kana ya Supreme Court ni gobono ya rekane buna IEBC ose kyombe kipene tobo jone chimbebe na kibono kere aba na kikyanyorete omweso mono anene karaba chachi bari banyate bagoteabuna ekyombe kyo ni gokie inkia ni gokie isane ose inkia isaine koram gorukana osabantu bari bari gwetia inkia isamba isanete go verify kisigina cha bono igono ekaba omweso buna bono bakwenda kwarigania ocha sobo chorio bonne bo mwaka uyu gunyorubuna abantu mbade buna kyombe kelinki abate bantu baisaine bari go verify kisigina cha kin commissioner nje isaine ase go verify kisigina cha kulende korengana ne robot getugo sokona cha wa PBI bono ni go bono ya IBC anyoro mweso una chi commissioner nje isaine ase kyombe kyo nande bono bakwenda kwarigania obochori go nabakwenda kwarigania obochori bonne bo mwako yiga boigo nabogosoma ngaki omukungusana nale kwanyare gukwana kiwase kiamagia ODM ase county ya Coast go sensemeri ya Coast and the county ya Mombasa ekeraba bwatani abanyare bakwobo buna chi direct ticket ni go cheri go chia sababu bwatani go sebali ba kuri biro igo mugano yo nabo wesomera ase ebeji 10 kaseti ne ya standard Manchu murigereria wikira bote tora enda sensa mwende ya studio kurendega ndira gutubwatia witira sinchira ye mitandao Ndizi TV News sensa ya Facebook na YouTube egaro nyara konyoro morobiri yoiga amone yende menge kurwa Ndizi TV kwira na tole asegekeke kiribusi Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekurwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na Boigochinsemo-gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers igatiye chinde chenyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokurigeria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara guse theater eduka yoko ni mariogo ijune ndime nyikanitibuni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu bwatumu cyane bwobongo guse mental health nigo bakurwa obukoreri bwebirenko byigoro birya bya ISO ngwankira bare obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amuni insurance chinde chinyinge nabo kubatarira ime yomuchukisi ase bara ya Hospital Road angine skuru yo kwegelyo bobwenya ya KMTC wosoba kiresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Mora kaki nje como kunguya kokora nataka ndo wataka kokora tombo nyakita
Yani ere binte bimbiro. Umunyagitari ona. Kayo menyete. Ni moti kiyo menyete. Yani nkwano kumenya ngabana bachika kili chaitire. Ya yo mwana natakawe. Abenye rukana. Abana nasa nakandekererwa. Ya mwana nakandu. No mato mwana oyo na nyor buru wa fistur. Mwana ka. No mato na bakungu bakorra bosongo kwa mwana fistur barwarite. Kachuti keta biye ngana ngo gosoerande. Omwana oyo masoma ye gako gendanse. Omwana ye gara chikonyora abana igara nyayo ka godoro muchana. Omwana wakoro mwana ngetse kabiri. No mato sereka nikanita wana ko. Ngayo menyete gaiga. Aye bakango soere. Bakango soere. Amangana osara abana baiseke aetiro nechingaki. Kabe mongino mongaini orokereria enyaroka yago enchirago kina korende to baisako masara. Wima Electricals and Electronics nabaonia bebinto byoko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chibirika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, asinyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Biamano mwanchu murigeria urioga ndreta kubwatia omorobuli bwensa kebono mambe kerotole ntunde yo kumanyanga nararia ya airobuli tasa magazeti elitukolia lero nari naye okumanyanga nkikegendreta sensi yawe ya Kenya egere onde na koboli kwanyara komotevinga yaye kikegendreta niga maguta niga kineteri igori na bintu binde binge igotobesa komocha asa magazeti kurende biamano asabali bagendete kulika wetera senchira ye mitandao na gototevinga tuko pamoja ekero akulika korwa sensemo ya Jogoo Road Nairobi akorwa Richard Barongo agoteba nimbaro chibya kigima biamona segasi engia mogendete gokora Justus Ogechi onyanchonoli Kenya korwa chinsemo cha changamwe ime ya Mombasa agoteba gaigetu babwatete byabana ba mintumbi biamono asemirimo mogendete gokora yo gutumanyia nararia ya ari asa magazeti yelitukolia lero. Na tutaranda asa magazeti nara gote no bari me yumurwe Lydia awatana Lydia mukaya kuru enjoro gesima nonde ime I5 to my mom Elizabeth mukaya awatana no ari me yumurwe mo ngina account in kuru kiamukama kuru jisema kiamukama awatana no ari me sikwera ondabu awatana ero so ire me yumurwe tarasuka no ari mbaka engolina ra guruna emirimo basi awatana good morning nyali bali masaba lia nyoka na wawakilisha na Dota Nyaboke na mama mwabo Queen Maraika abwechire audio amenya basweti na guna Douglas Aliemba awatana good morning na onde meyumroberi Ensaki kurujinze machiri cyana kurumbya mono asabari bandata kuboti muroberi na gotoma SMS ino gwechas gwetira asenambe yu gwetira semitando nyurana nabuganda gotobati asensemeri mitando Facebook kutonyora Ndizi TV News bwaga sensemeri ya YouTube na botonyora Ndizi TV News utarikuwa goto tweet @Ndizi TV News kenengel kiao ni goto kiari ndikirenza kiretaka gwetira se namba ira screen yao gogendera kutuma uchumbe yao enyingi ujase studio
Kero asoko boko kwane mbwate gazeti ya The Daily Nation. Na nje niko mbwate gazeti ya The Standard ase peji ya 15 niko bono imuregerete ngaki abana bagutika gisukuru anene kero bakonyomwa no konyora marito amapema gose bakonyomwa niko bono yaro kandibuna asumwa ko yo etete go samatema yanyarde kagosoka matema mwaka ujirubire na emeronke biri no yomo niga abana wetani chiribu komi banyarde mbaikarance matema yukorengana nigo bachiete nigo basogete gochibuoye korengana no muri gazeti ose korengana ne wisara yicemi nigo bono yabwatukiro oroboti urukote yabuna ngaki abana bagosoka mapema batiga kokora amatemu korengana nabarai abo buno murai bwikiama gose murai bwobomo bwanati secretary general Collins oyu ni anyarika hote abuna abaibori mbare bana baro bwate chimbwechi bakunyara bagotiga abana babo basoka mapema ose banyora marito abwango abankera tebiruna abangi babo nigo kurwa sipsa kumbire bikuirira bunekera abana basoka mapema irinda abaibori bamakonyora enibo eri bakugenderera gotumea abamete sipsa kumbire umwana agosoka mapema igo nabo yatebiruna yarekan okero misori oyore kubet secretary general aho abuna netakire miroberi yabene kube kwa bene kwene kubuna abana aba ngo karansa barasa matemu abo ni cinsa chibwenere ne cinka chibwenere ekiagarto chikogenda gochibosiga ngo gitori gotwara umucando bwa abana anena abana abanyaruka gotwara umucando yumwana uyikoranya some ni goranya nyore usikora takoyo soma ni gonyora sebeji ya 15 iri gaseti ya The Standard. Boigo umarabu kiama kia UDM Raila Odinga litsukuligoro na irete campaign chae asensemo usase county ya Turukana abo asebono atebete abamenyi benseme yunga ere nigo aguchia kubika bosio amangana yo kubwatania ba Kenya elio gukinia uchumi ekerense bwato morembe nigo uchumi gukina asebirengo bigoro asatebete boige serikali ya ni chigukura obosagani bwaba begu asensemo ya North Rift bali bagenderete kusagana usaba ibibetugo na chigukura omuchando jo litsukuligoro ni galenga sensemo ya Lodwa na Lokichar abo asarorekanete gutakwanira mono ingana ya mobera litsukulia gose ingana ya mobera sensemo yo wasinigishu no nyaba bwatani baye bagenderete kukwana igoro yengane yo na korage byara ingane ya nyarako bakego koleka kulinde no muraibwe kiama kiana Kenya musubati madakarua niganya tuko bakagotebanga onye nyomba ya okere enyomba y'abantu abakurumi nabaige nyombe yago nigebwata abantu batanyarako bakulinda enibo ya serikali na mali y'abananchi lirolyo chire chiga oranya kuliera abakichikura nigo chirinal and void gosenchi kunyarako bachiko kole mirimo anye nyomba yawo nigebwate abakurumi amona abantu batanyarako kulinda serikali bya na mali y'abananchi karorekananga abamenyi banseme ya Turukana nigo basabetwe kumusira umurayo yubwe kiama kia UDM Raila Odinga. Ekartokana kwikase county sekartokana kwikase county ya Kisumu kaseti ne murekeretenga kia pharmacy ose abaremi ngwanyate bakwegwa chimoli jiri chiama chiri daily cabs asenseme yikorengana no muri kwaseti na tete buna umuga bana bwe county ya Kisumu anyanginyongo nigo bono osobotenili bwa nyanginyongo nigo bono banyande bogo abaremi chiombe cyo eri kwene kebuna ngo chibare kuimukereria ebirengo bya mabere asenseme yikorengana nere nigo bona teuna oinere njire yemo yogosiro boremi ase county eyo boigatete buna najigosira gusikubikimiro bya bene kwene kebuna ngo sirare enseme yobori bwa matoke amo no boremi bw'ikibando ase county eyo ya Kisumu boigase county mabe nigo bono project gose meroberi ya machi anyari kwene kiwa kujikobe kwase county yikorengana no muri gose natete buna nigo bona serikali county ne yabe kire meroberi kwene kebuna chibese gwetan chimilioni chiminye kugira utumika senseme yiri kwene kebuna mache ngorosi gwale aba menyi benseme ngo jibar konyora mache senseme yo ya Omabe boyo ekatutugarata sensemo yo nigo bone meroberi ese katuganda go ikase county ya Siaya nigo bone meroberi ya ben meroberi ya be kiru heli kwene kebuna ebi nabya maremo bikwene kiwa senseme yinko erabire ekero muteneri gose aba bwatani aba banyarba wesokra oteabuna meroberi gose binabi bikube kwase chikoti ase county ya Siaya ngo ikere omwalyo
karaba na chibine banyari bakubori bwana mirobiri abeneta kirikobe kwa na kuna chibine ebyo erikwa omweso gochase bali batandikete anene kro chindemero chibato mochanda sinsito ya Kenya. Wege karata ko swasa mangana ye county segazeti ne The Daily Nation county chiricha kireno mochando bumurakera ange county kianda chirichire ase omochando monene nigo bago chegokonyeka ne shilingi chibiloni ibere korwase serikali egere bakoro mochando yubu murakera ayo naboko ya somasa mangana ye county ase peje 15 ekere county ya Nakuru nero omochando bwa malimo onyalre ko bago koera magega ye title deed okonya abamenyi benseme yokero umuntu kwegwa title deed nabo kwenyorera umwana uyo asepeje 15 egazeti ya The Daily Nation ekero bono omurayi kiama kya Wiper Kalonzo Musyoka nerabo igamurikeire nganigo ali asakongu maega yapa governor bali bakuriye kirugo kurwase county ya Kitui nabo igo county ya Machakos wetrase kiama kya Wiper bono yasinyirenga na kiego chikoba asenge nchumbaro bakuriya ebo governor wetrase kya mekyo kya Wiper bono ya moberere gasenkongu Kalonzo Musyoka kumanyanga ningo awochakoewa etiquette yeyo ibona bogwe somera yo ase epeje 15 ase obwagale ase county ya Kericho nigo bono abamenyi kurwase nseme banyande bakuborigwa kuna banyare bagwetanga kurwase gisegi anene ekero bono kurengana no murayi wekiama gose secretary general wekiama ya kanuni salad ibona nyaraga kubori abamenyi be county go nseme ya Rift Valley kuraliyo marembe anekarate birwen onye murayi wekiama kya uda ibo igoro mukonyi bo murayi wenze nandoli ori iriti kuchikuriye kero kyo president senseto ya Kenya naga kurwase chinseme jo netakeire abarayi bali bande bakuriye biro aba wanchirugo stara sensemeyo nago yakere kuko tako soma mangana yoni kuko yasoma asegasiti ya testana page 25 eribwe somere umanyenga ki murayo unique sarate nyataka kubole abamenyi bensemeyo ya Rift Valley nabanyara bakora limorembe nekerensi ya Kenya ndikwerere uchesobo bonne bumakoye nara yo mwanchu muligereria kulindina mangara samagazeti elitkolera rero nonyekuru county ya Homa Bay Kidero Evans yo kabero mugavano Nairobi na uchakuliye kero kyo governor se county ya Homa Bay wetera ase ensemo ya independent igobano na mange enyorere gazeti yao ya The Daily Nation gazeti yao ya The Standard gazeti yao ya The People Daily elibwanchete onyara ko bagwesomera asobo imembia mano kwa ire biro byao kuligereria amagazeti tigatugenda sensemo indi ya studio kero tokuirana na mangana maya senchira yobwekirana Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi.
Osmo Traders Limited ne duka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Obolemi nobonda numuru buryo bwogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru. Obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereri akonye tutayenda umutimo kontwa goteba ingocho turi no minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereri abono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu tobase gos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere mechi dakika 15 Ndizi TV. Naende mambiengi yangu kwani mwanchu murigeria ndonsia so ligiretie TV yao ya Ndizi TV enga kengi yangu kwaregania asemesa ya mang'ana maya korwa asemesa Ensakia egeren kumanyia senjira yoboikiranu na raria yakorekanete korwa litkuri igoro guika emambia ya bono gendira gutonyora gwetera senjira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na ensemo ya YouTube wenyorere ayu amo na yanda mangi kwirana ndase keke kiribusyo egeren kumanyenga na raria ya arasemesa Ensakia. Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita tigatoya chake korwa sebunge ya Bonchari egotoka se county ya Kisii abwa saboroki wa babusa osebonchari University Student Association
bono besogete na kwemurunganiria okuborwa gw'echibasari korwa ase bunge iyo nigo bamomochetie omobungo bo Pavel Oimeke asoko mocha kuba chibasari echo echiabange batebire nigo bakobetererigwa gutenenia amasomo abasegeka ase ngencho yokuborwa gwe fees nigo barwete kuboria gochaso omobungo yobo amo nomorai bwense Moske Huru Kenyatta wesoya na kumanya buna bairu chibasari echo erigokine birengo bya masomo ase chi university. Isaac Matundora Ayenda Orsa Isaac Famire, Deputy President Busa. Today, as Bunjari constituency students and comrades, we are bitter because the bursary that we have been yearning and waiting for so that it can cater for our educational needs, it's no more. Our parents are crying, the society at large, starting from the secondary school, going to the university, colleges, everybody's crying. It is an examination period. And in this period, we expect that every student must sit for his or her end-term exams. Because of lack of fee, some have been forced to defer semesters. Some have been forced to go and look for jobs so that they can get a fee so that they can sit for their exams and make sure that they complete their semester on time, and others to make sure that they are going to graduate in time. Sisi kama Wanchare ni sikitiko kwetu. Leo siku hii tumehusunika kama wanafunzi pamoja na community pamoja na wazazi wetu wale wenye tumetoka katika familia maskini. Tunaomboleza kwa sababu hatuna basari tena. Basari ndio tumekuwa tukitegemea kwa muda mrefu sana. Wengine wameacha shule kwa sababu ya basari. We are giving this notice to our area MP. We are giving this notice to any Omonchari that is ready, that is a well-wisher of Omonchari, and that needs our students to go to class and study, because we depend on education as Abagusi. So from today, we have declared war until the bursaries are being released. Comrades, aba kansula bakuru kurwa sensemo ya gucha litukuri nigo beso getie na kugikiria okorobekana gwa korwa wiki ya eta asomo chubosongo abwa sensemo yaba bwatani kurwa sekiama kia ODM banyartwa bakorobekana kwemurunganiria igoro yokwenanwa we direct ticket ochiaso yokorigekero kyobo women representative ya kabere omosubati Janet Ongera mulikito Mildred Momanyi na bwatamange Chinga ki siasa egendrete kubwata inse ekerogo kyobo women rep kurwa county ya Kisii nigo na kerokyo kiaretire liberera linene. Aba kansora abakoro kurwa gucha nigo besokirie na gotebambuya ase Janet Ongera kwegwa etiketi na kugikiria okorobekana kwaba ewiki ya eta igoro yengane yo. Amangana ya toigwete akorwo songaria Madam Janet igabete executive director ODM Kenya musima. Doso wantari baba Kenya musima. Yakabere Madam Janet akaba nominated senator na ticket ya ODM Kenya musima. Ejagata Janet alichaguliwa na ticket ya ODM kama women rep ya Kisii County. Hao wengine wanatoka pande hii. Hata kuongea china ya ODM hawajui. Hii maneno lazima wasipochunga ODM National Office, wasipochunga kwa hii ticket. Vile Raila aliamua kupatia Madam Janet ticket, wache kae namna hiyo. Sio tunaongoja hiyo ticket Madam akuje tena atachukua kura bila kupingwa. Lakini amangana ya toigwete baro muna Janet taisaini ngobaro kunyakwana ise itakuruburu sera zabanda bakora tabami omonto yo gukwana Janet taisaini tari monto gusise ita abagusi twese munomo gusi omongira Janet na yaro isaneire oragenda ajugo kwanira igoraria amangana ritwara bosongo gari aritari amangana ago twaga munomo gusi twanyagike at cost highest cost mangana ritara kana se toga igomo ngira cyane tetoka tayiraira amoro dinga
intubono mondo tubwate ko mongina tubwate ko rugusi ase go mani rep internet ongira nero mo mani rep abagakabwo bairari bagaria bene gukwanira engane iyo nigo bamwakera Raila Odinga ne timu ya engambia mono ase okomwa Janet etiketi ase meremo yae emia akorire airport nero togotebinga imbia mono asokwa Janet oito etiketi taribo nandi togoteba iga omanyita abatagete etiketi ya ODM mbali barenge epatie ngao nandi buna barenge epatie ngao bakire bacha kuburukania epati ya OTM togoteba iga chipati nechi nyinge tiabagende barigie etiketi elinde bamaye gocha kurwana na Janet toroyo kubua embora nabo Ginko reporteria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi mbea mano mulikito Mildred Momanyi omorai bwenzo muske Uhuru Kenyatta litukuli igoro nigabuletia abakenya kwenekya buna chikurangwa kuchire ase nchira y'omorembe eligutanga chiburaburu chiraenekibwe ase engakiyo niko baigatebete buna Kenya ni yabantu bonsi na kiro muntu na bwatu busibule bwokobera ndonsi na gukora campaign chaye andonsi nigaya kwanete ase kanisa ya African Inland Church. And if we have been blessed by God with this nation, it behoves us as individuals who stake claim to this nation as their home to ensure we protect it, to ensure we safeguard it, to ensure that we live with each other in peace. Nasemenga sana ya kwamba hakuna mtu aliweka application ati wewe utazaliwa pale, ama wewe utazaliwa pale, ama wewe utakuwa rangi hii, ama wewe utakuwa kabila hii. Mungu mwenyewe ndio aliamua kila mtu pahali atazaliwa. Lakini ile tunajua ni ya kwamba Mungu alisema sisi wote ametubarikia hii nchi. So we must preserve it. And as the bishop has said, elections come and go. Unajua saa ingine watu wana behave ya kwamba nchi hii haikuangi na uchaguzi. It is a matter of life and death. We have had elections every 5 years kutoka wakati tulipata uhuru kutoka kwa mkoloni. Every 5 years. Na hata hii itakuja, na baada ya miaka ingine 5 tutakuwa na uchaguzi mwingine. Sasa jameni, jiulize, ukiwa wewe umechukua mawe ama umechukua panga kukatakata mwenzako, badala ya kugojea miaka 5 uweze urudie, wewe ni mtu ambaye amepotea. Umepotea. Chinga kechecho nigo murai bwensa nyaratko baga kugikiria engana ya korekana sensemo ya wasinigishu abwasabuletie abanasiasa koba batoereru na koremererania chinga kechiga chichi campaign na kira umwanasiasa na bwato bwene bwaye bwogotara Kenya yonsi na konia chisera chae nigaya kwaneta ya asensemo ya pipeline chingaki atenene barabara yepara na gukwana na bamenyi bensemeyo. Kitu ingetokea hapo, hiyo jiwe iwe imeipiga huyo mzee, si hiyo ni moto ungewaka taifa letu la Kenya? Tunataka mambo kama haya? Tunataka mambo kama haya? Watu waombe kura kwa njia ya heshima na amani, si namna hiyo? Kutangaza msimamo ya mtu sio kufanya wewe ni adui yake, ni msimamo wako tu. Mimi nikisema naunga baba mkono, mimi sisemi mwingine ni umbaya, lakini kura yangu mimi najua pahali nataka iende. Ama namna gani? Si hiyo ni haki yangu? Nimekosea? Nimekosea? Ni wangapi wanasema sijakosea na tutatembea hiyo safari pamoja? Namna hiyo. Unaomba kwa sababu kura ni
Kura ni kuo, si ndio? Na hata kwa kanisa nimelete salamu za Mheshimiwa Raila Odinga, nimelete salamu za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambao wangekuwa pamoja nasi, lakini kwa sababu ya shughuli tofauti wako kule upande ya Turkana, huko pia ni Kenya wakifanya shughuli zao huko. Si ni kweli? Shughuli za kuunganisha taifa letu la Kenya, shughuli za kulete wananchi wetu pamoja, shughuli za kuhubiri amani na umoja, kwa sababu maendeleo yatatokeana kwa umoja wetu, kwa sababu vile tuliambiwa na wazee wetu, umoja ndio. Mugavana bwe kaunti ya Meru Kiraitu Murungi nigabure tubure ndikwene kigwa asensemo y'umubaga otigania ne kaunti ya Isiolo magega y'abantu bane gukwa ase obosagani bwakorekana nabo igo babire gutigerwa chingoma chintindi nigaburetie ewizara y'oburendi bwaime enyare kobage komenta abanyanyimbo eri gokinia oburendi asensemeyo nigaya kwaneta ya litkore igoro